Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. Open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasokha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Sangrongsola amchaini lukurokni chubachubai Madhupur Pathariator amchaini khorokba Bangladeshi no arrest khlaikha Madhupur thanani police. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Sangrongsalo borokno Dorbarnogo tisajaknai hwnwi sakha police. Srangsal horo border laimani jorao khoroknwi chwrairokno khobwi khorokchuku Bangladeshi no arrest khlaikha BSF. Borokni bisingo khoroktham wngkha third gender. Paithago sangrongsalo borokno Sidai thanani police rokni thani yapharwi rwkha BSF jawan rok. Sangrongsalo kaisa pandani bisingtwi Akshaya Tritiya no rwgwi khlaijak lucky draw competition ni winners rokno sokai yapharwi rwkha Gopinath Jewellery. Nangmani bara phan phunuknani thangwi bokhorok phatirwi kadulwi tangjakha Udaipurni Rajiv Petroleum Agency petrol pump ni khoroksa staff. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Srangsal horo khungsa truck malkhung bai khungsa scooty malkhung thutai laimani bai thwimrajak bisi 32 umorni khoroksa sikla, bini mung Tonmoy Ghosh. Patimung srangsal horo Udaipurni Canal Chomoni amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasokha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Srangsal horo Belonia thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sok phaimani. Belonia Bidyapith Mini Stadium thungnokhlao berai laijak kisasuk siniya nukya bororok hwnwi. Koktwma mankheno srangsal horono Belonia Bidyapith Mini Stadium thungnokhlao thangwi sogwikha Belonia thanani police. Aboni yagulo Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasokha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Borokni mung Prantosh Chandra Sutradhar tei Subha Das. Borok khoroknwino Bangladesh ni. Phiyaba Priyanka Das, Bhopal Bauri, Premananda Goswami tei Madhabi borok wngkha West Bengal hasteni. Phiyaba khorokdokno chaya lama twi khe border saka tei Tripura hasteo hapaimani. Border lainani bagwi dalalno 39,000 rang rwnani nangkha borok hwnwi sakha Belonia thanani OC Shibu Ranjan De. মানে মধ্যরাতে বিলোনিয়া থানাতে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা বিলোনিয়া থানার পুলিশ এই বিদ্যাপীঠ স্কুল গ্যালারিতে এখান থেকে মানে সার্চ করে সেখানে সন্দেহভাজন ছজন ব্যক্তিকে পাই। ছজনের মধ্যে দুজন ওমেন আর চারজন মেন। তো আমরা এগুলো তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে, কোত্থেকে এসছে জিজ্ঞাসাবাদ করাতে তারা বলেছে গতকাল রাতেই সন্ধ্যা রাতে বাংলাদেশ থেকে তারা এই, মানে Indian border pass করে তারা অবৈধভাবে ইন্ডিয়াতে ঢুকেছে, তারা পশ্চিমবঙ্গ যাওয়ার উদ্দেশ্যে। তাদের মধ্যে যারা চারজন হচ্ছে পশ্চিমবঙ্গ বাসিন্দা এবং দুজন হচ্ছে বাংলাদেশি ন্যাশনাল। তারা ছজনেই বাংলাদেশ থেকে ক্রস করে, Indian border cross করে অবৈধভাবে ইন্ডিয়াতে ঢুকেছে এর জন্য। তো আমরা এখন এই ভিত্তিতে একটা স্পেসিফিক কেস নিয়েছি। কেস নিয়ে আমরা তদন্ত করছি যে এই তাদের পেছনে কারা কারা যুক্ত আছে, কাদের তাদের সহায়তা করেছে, এগুলো আমরা বের করার জন্য। তো বাংলাদেশি দুজনের নাম কি কি? নামগুলি তো এখনো, কেস নাম্বার হচ্ছে 33, 3 আইপিপি অ্যাক্ট। তারপর নামগুলি হচ্ছে, আমি বলছি, একটা নাম বলছি, তাদের নাম হচ্ছে একটা প্রান্তুষ সূত্রধর, বাড়ি বাংলাদেশ। তারপরে শুভ দাস, বাড়ি বাংলাদেশ। তারপরে প্রেম নন্দন গোস্বামী, বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গল। গোপাল ভারুল, বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গল। শ্রীমতী প্রিয়াঙ্কা দাস, ওয়েস্ট বেঙ্গল। আর মাধবী গোস্বামী, ওয়েস্ট বেঙ্গল। এই ছজন। Abo hai khe salbrumno Belonia amchaini border sakatwi Tripura hasteo phai tongo ayang narni Bangladeshi bororok. Lai thangnai talo simino manjakha Chelamati khe phainai khoroknwi chisa Bangladeshi. Phiyaba mungsa siya border amchaio duty tongnai BSF jawanrok. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak hasteni joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrongsola amchaini lukurokni chubachu bai Madhupur Pathariador amchaini khorokba Bangladeshino arrest khlaikha Madhupur thanani police. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Sangrongsalo borokno Dorbarnogo tisajaknai hwnwi sakha police. Haino hai Sangrongsalo amchaini lukurokni chubachu bai khorokba Bangladeshino arrest khlaikha Madhupur thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Sangrongsalo Madhupur thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Madhupur amchaini Pathariador amchaio sokphaijak ayang narni khorokba Bangladeshi borok hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi borokno romwi tubukha police. Borokni mung Monir Khan, Saheba Khatun, Shahjalal Khan, Sodin Khan, Dulali Khatun, tongthai Bangladesh, Kurigram jilani Rongpur amchaio. Borokno kok sungwi police sawi mankha, khoroksa dalalni chubachu bai India Bangladesh border kasumani yagulo Delhi bwkhak thangwi tongmani borok hwnwi. Sangrongsalo borokno Dorbarnogo tisajaknai hwnwi sakha Madhupur thanani police. Actually, আজকে ভোরবেলা একটি গোপন সংবাদের ভিত্তিতে মধুপুর থানা, আমাদের গোয়েন্দা শাখা এবং এলাকাবাসীর সহযোগিতায় আমরা পাঁচজন বাংলাদেশি লোককে আটক করতে পারি পাথারিদুয়ার সীমান্তবর্তী অঞ্চল থেকে, এবং এরপর এদেরকে আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং এখন ইন্টারোগেশন চলছে। এর ভিত্তিতে একটি স্পেসিফিক কেসও আমরা রেজিস্টার করে নিয়েছি এবং আদালতে তাদেরকে ফরওয়ার্ড করা হবে। প্রাথমিক তদন্তে কি বোঝা গেছে, কিভাবে এইভাবে প্রবেশ করলো? মনে হচ্ছে সীমান্ত ক্রস করে আজ ভোরবেলায় ওরা প্রবেশ করেছে এবং সাথে সাথে আমাদের কাছে খবর আসে এবং আমরা অভিযান চালাই। এবারে কেউ যুক্ত থাকতে পারে এর মধ্যে? তাই ইন্টারোগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশনে তা বেরিয়ে আসবে। তাদের বাড়ি? তাদের বাড়ি বাংলাদেশে, রংপুর অঞ্চলের কাছাকাছি। তারা কি একই পরিবারের? একই পরিবারের। কি উদ্দেশ্যে আসছিল? এটা ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখছি আমরা কি উদ্দেশ্য, কেন এসেছে, কোথায় যাবে, সবকিছুই খতিয়ে দেখা হচ্ছে। Phiyaba salbrumno abo hai khe chayawi ayang narni bororok Chelamati khe Tripura hao haphaiwi tongkhe salsa Bangladeshi bororokni yago thangwi sogwinai Tripura haste, abono twiwi tei mungsa sajaknai kok kwrwi kha. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Srangsal horo border laimani jorao khoroknwi chwrairokno khobwi khorokchuku Bangladeshino arrest khlaikha BSF. Borokni bisingo khoroktham wngkha third gender. Paithago Sangrongsalo borokno Sidai thanani police rokni thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Hor sal salbrumno chaya chaya lama twi khe ayang narni borok phaimani. Phiyaba thwi muktwi thangjak hasteni Intelligence Bureau tei naimwthang bedek. Lakh lakh rang puisa ajikha border par khlainai dalal eba agent rok. Patimungno twiwi hasteni khoroksa MLA simino chayawi totra kichigwi khorang tisawi tongo. Aboni logi logi nangmani saktharmung naharjaknani bagwi kuchuk beramo kok salaiwi tongo a MLA. Bini mung MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba mungsa beremni kebengmung kwrwi kheno thanglai phailaiwi tongo ayang narni Bangladeshi bororok. Haino hai srangsal horo border laimani jorao khoroknwi chwrairokno khobwi khorokchuku Bangladeshino arrest khlaikha BSF. Borokni bisingo khoroktham wngkha third gender. Paithago Sangrongsalo borokno Sidai thanani police rokni thani yapharwi rwkha BSF jawanrok. Borokni mung Santosh Mallik, Helena Mallik, Dipul Sarkar, Sojol Sarkar, Pari Pal, Ritika Pal tei Ruma Pal. আমাদের কাছে আজকে আনুমানিক 10টার সময় মনু বিওপির বিএসএফ কর্তৃপক্ষ আমাদের কাছে টোটাল সাতজন প্রাপ্তবয়স্ক এবং দুজন বাচ্চা, যারা বাংলাদেশি ন্যাশনাল, তাদেরকে হ্যান্ড ওভার করে। তারা সম্ভবত ওই পার থেকে এপারে আসছিল, তাদের গতকালকে রাতে ডিটেন করেছে, তারপর আমাদের হ্যান্ড ওভার করেছে। আমরা সেই অনুসারে ওদের বিরুদ্ধে এনকোয়ারি করে আমরা দেখেছি যে ওরা ঠিক ঠিক এরা বাংলাদেশি ন্যাশনাল এবং এই বিষয়ে আমরা ওদেরকে কোর্টে প্রেরণ করেছি আজকে। ওদের মধ্যে একজনের নাম হচ্ছে সন্তোষ মল্লিক, হেলেনা মল্লিক, একজন নাম বিপুল সরকার, সজল সরকার। এর মধ্যে তিনজন ট্রান্সজেন্ডার আছেন, এর মধ্যে পরি পাল, ঋতিকা পাল এবং রুমা পাল। তারা কি বাংলাদেশ যেতে চাইছিল নাকি বাংলাদেশ থেকে উঠতে চাইছিল? ওরা, আমরা এটা তদন্তের ব্যাপারে এটা তদন্ত করছি, কিন্তু বিএসএফ ওদের বর্ডার ফেন্সিংয়ে যাওয়ার সময় ওদেরকে জায়গাটার নাম বলবেন, কোন জায়গা থেকে ধরেছে? সেটা সম্ভবত কৃষ্ণপুর বর্ডার। কৃষ্ণনগর। হ্যাঁ, কৃষ্ণনগর, কৃষ্ণনগর border, under Manu BOP. Sangrong salo borokno Dorbar Nagar tisaka police. Abo hai kheno saboni chubachu bai buadar laiwi phaimankha borok, abono chaitegwi naitongnani bagwi habao ongkhorjak tabuk Sidai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Akshaya Tritiya no rwgwi khlaijak lucky draw competition ni winners rokno sokai yapharwi rwkha Gopinath Jewellery. Bisi brumno Akshaya Tritiya salno rwgwi Gopinath Jewellery ni bwkhaktwi khlaijago lucky draw competition. Taklaibo kwrwi aboni pherlaimung. Sangrong salo naithotok kaisa pandani bisingtwi Akshaya Tritiya no rwgwi khlaijak lucky draw competition ni winners rokno sokai yapharwi rwkha Gopinath Jewellery. Kwplai wngnairok wngkha coupon number 203 Pradip Ahir, coupon number 520 Juma Sarkar tei coupon number 518 Konika Das. Kwplai wngnairokni yago air conditioner, refrigerator tei washing machine yapharwi rwkha Gopinath Jewellery ni ojamarok. Gopinath জুয়েলারির পক্ষ থেকে সবাইকে সাদর আমন্ত্রণ যে আমাদের আজকে mega lucky draw অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হতে চলছে। বিগত 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত আমাদের যে শুভ অক্ষয় তৃতীয়া চলেছিল, তার মধ্যে যারা mega lucky draw আজকে খেলা হচ্ছে আর যারা কুপন নাম্বার পেয়েছেন তাদেরকে নিয়ে আজকে আমরা একটা mega lucky draw খেলা অনুষ্ঠিত হতে চলছে। সবাইকে নিয়ে আমরা খেলাটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে এখন। আর যারা বিজয়ী হবেন তাদের হাতে আমরা আমাদের পুরস্কার তুলে দেব। আর অফারের দিনগুলিতে আপনারা যে আমাদের পাশে থেকেছেন তার জন্য আমরা অনেকটাই মানে আনন্দিত যেন আপনারা আমাদের পাশে থেকেছেন, আমাদের এতটুকু সাহায্য করেছেন, তার জন্য গোপীনাথ জুয়েলারির পক্ষ থেকে সকলকে জানাই অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের পাশে থাকার জন্য। আগামী দিনগুলিতেও আপনারা আমাদের পাশে থাকবেন এই আশা রাখছি। Phainai bisio bo aboni slai teibo kaham kaham soka tubui lucky draw competition khlainani bagwi uansukmung naharjak Gopinath Jewellery hwnwi saka rangchak phalnokni naikol ojamarok. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Nangmani bara phan phunuknani thangwi bokhorok phatirwi kadulwi tangjakha Udaipurni Rajiv Petroleum Agency petrol pump ni khoroksa staff. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Phiyaba kharjak Orgodip Sur mungwi tei khoroksa borok. Sak sakno SDM eba BDO hai kheno ma tongjago kisasuk petrol pump ni khoroksa khoroksa petrol rwnai staff rok. Aboni bagwi thamchi narwk manya wngwi yak tisanani nango tong kosong bororok. Abo haino kaisa patimungni koktwma kasui phaikha Udaipur Romeswngmani amchaini petrol painairok bai rang rwlaimani patimungno twiwi kok banglaiwi paithago butok khlaijakha agency petrol pump ni khoroksa staff. Nangmani bara phan phunuknani thangwi bokhorok phatirwi kadulwi tangjaknani nangkha Udaipurni Rajiv Petroleum Agency petrol pump ni a staff. Helmet bai khe bujakmani bai bokhorok phatiwi thangkha Krishna Acharjee mungwi petrol pump ni staff. Patimungni yagulo Udaipurni Tepania sakhamnogo twlangwi thangkha fire service ni aphungrok. অ্যাকচুয়ালি আমাদের উদয়পুর গোমতী জেলার মধ্যে উদয়পুরে সবার লাস্টে আমাদের পেট্রোল পাম্প বন্ধ করা হয়, কারণ আমাদের জেলা প্রশাসন থেকে আরম্ভ করে আমাদের জেলায় যাতে কোনো রোগ রাত্রেবেলা রুগী নিয়ে আগরতলা রেফার হলে বা ইমার্জেন্সির জন্য আমরা 12টা 1টা পর্যন্ত ওপেন রাখি। তারপর একজন থাকে পাম্পে যে ইমার্জেন্সি সেবা দেওয়ার জন্য। এখন থেকে আধ ঘন্টা আগে আমাদের পেট্রোল পাম্পে আমাদের যে আজকের ডিউটিরত অবস্থায় কৃষ্ণ বলে ছিল, সেই সময় তিনজন লোক আসে বাইক নিয়ে। বাইক নিয়ে এসে ওরা তেল চায়, তো ও বলছে যে, "ঠিক আছে, টাকা দাও, আমি তেল দেবো।" ওরা টাকা দিচ্ছে না, তেল নেওয়ার পরেও টাকা দিচ্ছে না। তখন আমার অয়েলম্যান ওদের থেকে টাকা চাইতে গেলে ওরা হেলমেট এবং এই যে গ্যাস সিলিন্ডার, এই দেখুন পরেও আছে, এই গ্যাস সিলিন্ডার দিয়ে ওকে খুব মেরেছে, মাথা ফাটিয়ে দিয়েছে, attempt to murder. আশেপাশের বাড়ি ঘরের লোকজন দৌড়ে এসে ওকে প্রাণে বাঁচিয়েছে। থানা পুলিশ এখন এসছে, ওরা ইনকোয়ারি করে দেখছে। কিন্তু আমি উদয়পুরবাসীর কাছে একটাই প্রশ্ন থাকবে যে আমরা জরুরি ভিত্তিতে আমরা পরিষেবা দিয়ে থাকি, আর আমাদের যদি নিরাপত্তা না থাকে তাহলে আমরা জরুরি পরিষেবা কিভাবে দেব? এটা আপনাদের কাছে রইল। এবং পুলিশ প্রশাসনের কাছে আমার বিনীত নিবেদন থাকবে যাতে আইনিগতভাবে ওরা ছাড়া না পায়। এবং আমি মা ত্রিপুরেশ্বরীর কাছে বলবো যে আমার যে স্টাফটা ইনজিউর্ড হয়েছে, ও যাতে সুস্থ হয়ে বাড়িতে আসে। Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Borokni mung Arup Debbarma tei Arunangshu Bosu. Phiyaba kharwi thangkha Krishna Acharjee no helmet bai toknai Orgodip. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Srangsal horo khungsa truck malkhung bai khungsa scooty malkhung thutai laimani bai thwimarajak bisi 32 umorni khoroksa sikla, bini mung Tonmoy Ghosh. Patimung srangsal horo Udaipurni Kendal Chomoni amchaio. Srangsal horo samung paimani yagulo scooty bai khe Udaipurni simi South Tripura hangkorni Srinagar phaising thangwi tongmani Tonmoy Ghosh mungwi khoroksa sikla. Phiyaba Udaipurni Kendal Chomoni sogwi kheno khungsa truck bai thutai laikha a scooty malkhung. Patimungni yagulo sago dukhu manai Tonmoy Ghosh no Udaipurni hangkor sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakham nogo. ঘটনাটা নাকি মাতারবাড়িতে হয়েছে। একজন পেশেন্ট তন্ময় ঘোষ, 28 বছর বয়সী একজন পেশেন্টকে আনা হয়েছে, ফায়ার সার্ভিস নিয়ে এসেছে। তাদের কথা অনুযায়ী 8:30টার দিকে নাকি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, কোনো লরির সাথে সংঘর্ষ হয়েছে। তো পেশেন্টের অবস্থা এখন একটু ক্রিটিক্যালি আছে, হাতে এবং পায়ে ব্যথা পেয়েছে, ফ্র্যাকচারও আছে। তো আমরা যা যা ট্রিটমেন্ট করার এখন এগুলি দিয়ে তারপর আমরা ভালো চিকিৎসার জন্য, উন্নত মানের চিকিৎসার জন্য আমরা আগরতলাতে রেফার করতে পারি। Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Radhakishorpur thanani police rok. Abo hai kheno scooty tei truck malkhungno kasukha police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasukha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Sangrongsala amchaini lukurokni chubachubai Madhupur Pathariator amchaini khorokba Bangladeshi no arrest khlaikha Madhupur thanani police. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Sangrongsalo borokno Dorbarnogo tisajaknai hwnwi sakha police. Srangsalo horo border laimani jorao khoroknwi chwrairokno khobwi khorokchuku Bangladeshi no arrest khlaikha BSF. Borokni bisingo khoroktham wngkha third gender. Paithago sangrong salo borokno Sidai thanani police rokni thani yapharwi rwkha BSF jawan rok. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Akshaya Tritiya no rwgwi khlaijak lucky draw competition ni winners rokno sokai yapharwi rwkha Gopinath Jewellery. Nangmani bara phan phunuknani thangwi bokhorok phatirwi kadulwi tangjakha Udaipurni Rajiv Petroleum Agency petrol pump ni khoroksa staff. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Srangsal horo khungsa truck malkhung bai khungsa scooty malkhung thutai laimani bai thwimrajak bisi 32 umorni khoroksa sikla, bini mung Tonmoi Ghosh. Patimung srangsal horo Udaipurni Canal Chomoni amchaio. Tabuk koktwma sukrubui. Sangrong salo International Biological Diversity salni rwgwi Pragya Bhavan o khlaijakha kaisa seminar tei blood donation camp. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Tripura Biodiversity Board tei Tripura State Fund Project ni kwthalaijak saktharmung bai Sangrong salo International Biological Diversity salni rwgwi Pragya Bhavan o khlaijakha kaisa seminar tei blood donation camp. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma. Pandani puila bwkhakno a salo International Biological Diversity salni rwgwi buphang bwsa kaikha pandao manjaknai narwairok. Pandao montri Animesh Debbarmano karwibo manjakha AMC ni Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi haphangni kubun ojamarok. The work is in progress. NHIDCL কে আমরা বললাম এবং সম্মতি দিয়েছে এবং এটা হবে। কবে নাগাদ মানে কমপ্লিট হতে পারে? কবে নাগাদ হবে, বর্ষাকালীন সিজনে তো আমরা বলবো না, maybe by next winter এটা হওয়ার। সিপাহীজলাতে এই, আমরা দেখতে পেলাম যে এই একটা বাঘ, তার তিনটেই তার বাচ্চা প্রসব করেছে। এই, এতে করে মানে আগামী দিন আর কি কি পরিকল্পনা আছে সিপাহীজলাকে নিয়ে? সিপাহীজলা জুকে আমরা বিশ্বমানের করব, এটাই আমাদের পরিকল্পনা। এবং এই যে বাঘের বাচ্চা হয়েছে এখানে, পরিবেশ আছে বলেই হয়েছে। পরিবেশ যদি না থাকতো, পরিকাঠামো যদি আমাদের সেই পর্যায়ে না থাকতো, এটা কি করে সম্ভব? তো বাঘের বাচ্চা হয়েছে, তাতেই প্রমাণ হলো সিপাহীজলা জু আগে যে লেভেলে ছিল, সেই লেভেল থেকে উঠে এসে এখানে বন্য প্রাণীদের জন্ম দেওয়ার মতো সেই ক্ষমতা আমরা অর্জন করতে পেরেছি এবং আরও বেশি ভালো কাজ চলবে, তার জন্য আমাদের স্যার, কিছুদিন বাদে বাদে যে প্ল্যান্টেশন করা হয়, রাস্তার ধারে অনেকগুলো গাছ লাগানো হয়, কিন্তু রাস্তা কিছুদিন বাদে আবার প্রশস্ত করতে গিয়ে সেই গাছগুলো কাটতে হয়, সেইগুলো বিজ্ঞানসম্মত হওয়া দরকার মনে করেন না? এগুলো তো আসলে ডেভেলপমেন্টের জন্য কিছু গাছ কাটতেই হবে। আর একটা জিনিস আমাদের মাথায় রাখতে হবে, এই গাছগুলো কাটা হচ্ছে, তিন গুণ বা চার গুণ বেশি করে আমরা যদি গাছ রোপণ করি বা লাগাই, তাতে হয়তো বা আমাদের একটু লাভ হবে। তবে এই বিষয়ে এটা তো শুধু ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের ব্যাপার, যে road infrastructure, PWD, rural development, যারা এই সমস্ত দপ্তর নিয়ে কাজ করছেন, ওনাদেরকেও ভাবতে হবে। এটা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের একার বিষয়। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Sangrong salo hasteni hubar montri Ratanlal Nathni yakromwi phiyogwi rwjakha Matabari Agri Development Research cum Training Centre tei Kalabon amchaini Development of Infrastructure Facility Centre ni holongthai. Manjakha amchaini MLA Abhishek Debroy, Gumoti hangkorni Assistant Jela Sobhadipoti Sujan Senno khobwi kubun ujamarok. Udaipur Matabari Agri Division amchaini hukbar khlainairokni elem no teibo kuchugo tisanani naharmungo swkangni simino Matabari amchaio Matabari Agri Development Research cum Training Center tei Agri Development of Infrastructure Facilities Center swnammani. Aboni bagwi sangrong salo kaisa pandani bisingtwi hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath ni yak romwi phiyogwi rwjakha Matabari Agri Development Research cum Training Center tei Kalabon amchaini Development of Infrastructure Facilities Center ni holongthai. Manjakha amchaini MLA Abhishek Debroy, Gumoti hangkorni Assistant Jela Sobhadipoti Sujan Sen no khobwi kubun ojamarok. আমাদের চলার জন্য কি কি লাগে? বাড়ি, রাস্তাঘাট, স্কুল, হাসপাতাল, বিদ্যুৎ, পানীয় জল, অন্ন। সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট কি? যেটা ছাড়া আপনি এক মুহূর্ত চলতে পারবেন না। সবার আগে কি কাপড় দরকার? আমরা বলি অন্ন, বস্ত্র, বাসস্থান, শিক্ষা, পানীয় জল, বিদ্যুৎ। সবচেয়ে আগে দরকার কি? কাপড়। লজ্জা নিবারণ দরকার আগে। সবচেয়ে আগে দরকার অন্ন। তারপর দরকার কি? বস্ত্র। তারপরে হলো লজ্জা নিবারণের প্রশ্ন। এরপরে কি দরকার? পানীয় জল। থার্ড কি? বিদ্যুৎ। এরপরে কি? শিক্ষা। এরপরে কি? স্বাস্থ্য পরিষেবা। প্রথম অন্ন, তারপরে বস্ত্র, তারপরে বাড়ি, তারপরে পানীয় জল, তারপরে শিক্ষা, তারপরে স্বাস্থ্য, বিদ্যুৎ। সবচেয়ে আগে অন্ন। দেশের প্রধানমন্ত্রী সেই জন্য সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দিচ্ছে অন্নদাতাদের। আমাকে বলুন, সকালবেলা বেরিয়ে যদি সন্ধ্যা পর্যন্ত আপনি হাঁটেন, কিচ্ছু না খান, পারবেন চলতে? কে কে পারবেন হাত তুলুন। শুধু বস্ত্র পরে থাকবো, খেতে হবে না, কি আছেন কেউ? আপনি হাত তুলেছেন, পারবেন? আচ্ছা। সবার আগে অন্ন। কিন্তু অন্নদাতাদের কখনো, সব প্রধানমন্ত্রীকে সম্মান জানিয়ে বলছি, অন্নদাতাদের যেভাবে গুরুত্ব দেওয়া উচিত ছিল, সেরকম ভাবে আমাদের দেশের কোনো প্রধানমন্ত্রী এরকম গুরুত্ব দেয়নি, যেটা বর্তমানে মোদিজি দিচ্ছে। নামে পাল্টিয়ে দিল অন্নদাতা কৃষক। আজকে দেশের প্রধানমন্ত্রী সবচেয়ে আগে গুরুত্ব দিচ্ছে কৃষক। Matabari amchaio Agri Development Research cum Training Center tei Agri Development of Infrastructure Facility Center swnamna naijakmani koktwmano twiwi belaino khatung laijak amchaini joto hukbar khlainairok. Bureau Report, Chini Khorang. Operation Sindoor kwplai wngmani bagwi ha kotorni sengkrakrokno salute rwui sangrong salo Mandai amchaio khlaijakha kaisa kotor Tiranga rally. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Mandai mondolni President Abhijit Debbarma tei Tori Debbarma no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Indian आर्मी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। नरेंद्र मोदी जी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। इंडियन आर्मी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। इंडियन नेवी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। इंडियन नेवी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। Lai thangnai 22nd April salmario Jammu Kashmir ni Pahalgam o Pakistan bai rohorjak silai batham twinairokni yago khoroknwi chidok Indian bwtharjakmani yagulo kainwi hakotorni bisingo halok hamya wngmani tongkhor. A patimungni salchibani yagulo lai thangnai 7 May salmario Operation Sindoor ni bisingtwi Pahalgam patimungni yagul sukha India. A horo Pakistan ni kaichuku terrorist camp no bekhak rwui rwkha India Army. Abono nugwi hakotorni tongkosong lukurok khakchangma manmani. Aboni bagwino hakotorni sengkrakrokno salute rwmani logi logi samung sitra khlainairokno phirokmung rwmani patimungno rwgwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modino kha kaham yapharwi sangrong salo Mandai amchaio khlaijakha kaisa kotor Tiranga rally. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Mandai Mondolni President Abhijit Debbarma tei Torit Debbarmano khobwi BJP ni kubun ujamarok. Tini chwng chini Mandai Bidhan Sabha ni bising kwlaijak je thanai je April mas ni 22 tarikh o je Pahalgam o je ugrobadi ba ugroponthi bai jara kokjaknai rok, bishes khai dormo ni bumung khlai je kokmani, aboni bagwi bono selengwi chwng tini o noitik, mane o rajnitik babe chwng chini oro Mandai Bidhan Sabha chwng o Goromoni mato oro gathering khlai laikha. Oro joto o amchaini school ni chwrai rok hoite jara somaj ni samung khainai hoite jara nini society ni kaham kaham samung khainai rok borok bo o jaga tong nini police jara retired person jara force ni jara retire wng phainai rok, chini somaj ni jara merudondo hwnjaknai master rok, obo hai rok jara joto retired person rok bo tini o chini o misil o chwng jotono hom dom khe tini chalo khlai lai tongo. Chwng abono chalo khaimani abono uddesho kaisa je 22 tarikh o je ghotona wng thangmani, April ni je 22 tarikh je ghotona wng thangmani, amo belai selengmani singsa ghotona je chini sara Bharat borso o simi ya, sara biswo bepi obono naisigwi selengmung chwng nukha. Abono kaisa kok oro Hindu Muslim hinwi kaisa dormoni kok sawi, jara Hindu dormo khainai no khe side khaio, Muslim dormo khainai side khaio, jara Hindu dormo, Sonaton dormo no jara bisas khainai, bongno kogwi je bwtharmani, bihikni bwskango, bihikni gana o, bwsani gana o khe jebabe ri khulugwi kok abo hamjai, hamya kok khaima wngkha, bai ri khulugwi je obo hai khe borokno naisik naisigwi kokmani, abo belai no selengmai sincha. Aboni bagwi chini sara Bharat borso no obo hai khe chini Tironga ba chini Tironga jatra wngwi tongo. Abono rwgwino chini Tripura rajyo bo wngkha, Tripura rajyoni chini state ni pore district o bo khaikha, chwng tabuk joto Bidhan Sabha o tabuk khailai tongo. Aboni bisingo chwng bo Mandai ni Bidhan Sabha ni bisingo tini chwng khlailai tongo. Aboni bagwi satai kwlaio, obo hai tini jara sontras khainai, jara chwng nukha, jara sontras khainai, jara ugrobadi khainai, bishes khaiwi chwng nukjakha Pakistan ni borok rok. Aboni bagwi o Pakistan o jara tongnai rok, je borokno hamkrai ba hamari rwnani bagwi obo haino borok wara wansuk wansuk ya siya. Tamo hwnba je kaisa dormo birodhi, jati birodhi obo hai khai tong hwnkhe, obo hai khe kunu dino desh ba nini jat pat wng thung, je kunu wng thung, abo kunu dino develop wngwi maya. Aboni bagwi chwngbo tini obono selemung rwui chini desh ni pradhan mantri no chwng tini hambai ma rwkha je o 22 tarikh je ghotona wngmani pore koyek din pore no chini je India ni jara force tongnai rok, bishes khai je bwrwi jara khoroknwi je nukha je chini fauji khainai colonel khoroksa Sophia Qureshi hinwi tongo, o commander khoroksa tongo, nini Bhumika Singh hinwi tongo. Belai belai khe chwng obo hai jara chini Indian force rokno hambai ma rwo, je chini desh ni pradhan mantri no hambai ma rwo, je obo hai khe tini chwng jara desh ni rokha hinwi tongnai rok, chini jara border o tongnai rokno chwng belai hambai ma rwo, je obo hai khe chwngno desh ni rokha ni bagwi, chini rokha ni bagwi obo hai khe chwngno je mwthangwi tonmani, chwngno rokha khai tongmani, aboni bagwi chwng desh ni sena bahini no belai belai hambai ma rwo. Tai chini desh ni pradhan mantri no belai belai hambai ma rwo. Aboni bagwi tini o rally bo bongno hambai janoknani bagwi no chwng o rally khlai lai tongo. Tiranga rally, just abo Tiranga rally bolte nini national flag, kuno oro party ni kuno flag kwrwi, kuno jat pat ni abo hai kuno flag kwrwi, chini je Bharatiya Janata, sorry, Bharat ni jatiyo potaka no twi chwng oro chini rally wngwi tongo, poto jatra wngwi tongo. Aboni bagwi jara phainai rokno ang belai belai hambai ma rwo je obo hai khe tini je kaisa naithothok khe kuno joto chini society o jara tongnai rok jotono phai chwng omo hai khe je rally khlaimani, aboni bagwi chwng ang bektigoto wngwi belai belai hambai ma rwo. Aswla Mandai Goromoni Stadium ni simi rally chengwi Mandai Hospital chomani jora khlaijakha Tiranga rally. Mandai ni simi Molini kokthum chini khorang. Baghmara kwlai thangmani lama hamyani bagwi kotor jwngjalo kwlainani nangkha amchaini lukurok. Jwngjalo kwlainani nangkha bike tei malkhung sonairokno khobwi thanglaisuk khlainai amchaini joto lukurok. Salnwi saltham romwi haste gwnangwi kisa misa watwi phaimani baino twi lomkha hasteni kisa chuk lahar lampra. Abo hai kheno lamao twi kwchamani bagwi harpek chawi mai bornani hamwi tongkha Baghmarani kwlai thangmani lahar. Tamoni bagwi hwnmani le swkangni simino belai hamya tongmani Baghmarani kwlai thangmani o lahar. Abo bai jwngjalo kwlainani nangkha amchaini lukurok. Jwngjalo kwlainani nangkha bike tei malkhung sonairokno khobwi thanglaisuk khlainai amchaini joto lukurok. খারাপ আর কি, ডেলিভারি লিয়ে আইছে, মানে রাস্তাটা খারাপ হইছে। কোন জায়গা এটা? এটা ওই তো লালছড়ি। ওই তো বাগমারা থেকে আইছি আমরা। আচ্ছা, কি চান এখন? হ্যাঁ? কি চাইতেছেন? এখন চাইতেছি রাস্তাটা ভালো হোক যা। কোন জায়গায় যাইতেছেন রোগী লইয়া? হ্যাঁ? রোগী নিয়ে কই যাইতেছেন? হসপিটাল। হ্যাঁ? এখানে কি মেম্বার চেয়ারম্যান নাই, রাস্তা বানাইতে পারে না? বিগত 20 হইতে 25 বছর। তো আমরা আজকে খুলাই বাজার আসার পরে যে আজকের দিনে সকাল থেকে বৃষ্টির আওয়ার পরে এই যে রাস্তার বেহাল রাস্তা, তো বর্তমান সরকারে তো কইছে যে সবকা সাথ সবকা বিকাশ। তো এই এলাকার যে প্রধান, নাম কি আসলে? সুস্মিতা। সুস্মিতা মগ। সুস্মিতা মগ, তাইন হইছে বিরোধী পার্টির। তো আমরা দেখা যাচ্ছে যে আমরা বর্তমান সরকারে দুই সাইডের একটা ড্রেন আমরা করার একটা চেষ্টা রাখছি। তো ওনার বক্তব্য যদিও গ্রামবাসী বা অনুমোদন বা আমার কথার ছাড়া এই রাস্তা যদি হয়, এটা আমরা এটা করতে পারতো না, যার কারণে আমরা বর্তমান সরকার, বিজেপি সরকার, আমরা এই রাস্তা আমরা করতে পারছি না, যার কারণে আমরা এই বাগমারা হইতে খুলাই বাজার, খুলাই হইতে বাগমারা এই বাজারটা, এই লালছড়ি রুটটা, এই রাস্তার বেহাল রাস্তা, যার কারণে আমরা এই জনসাধারণের সাথে আমরা এই সুবিধা অসুবিধা আমরা ব্যাকফি দিতে লাগে। তো আমরা তো চাই বর্তমান সরকার যে এই রাস্তা হোক, উন্নতি হোক। তো এই যে পঞ্চায়েতে যারা আছেন, যারা কিছু কিছু আছে পঞ্চায়েতের মধ্যে বিরোধী সরকার যারা বসে আছে, তারা বিরোধিতার কারণে আমরা এই রাস্তাগুলো আমরা করতে পারছি না। তো আমরা এটার ধিক্কার জানাই, আগামীতে যাতে এটা গ্রামবাসী বা আমরা এই রাস্তাগুলো আমরা Amchaini lukurokni sanmung dakti dakti borokni o lamano repairing khlaiwi thanglaisu khlaiwi manthotok tongkhor swnamnani bagwi. Bureau Report, Chini Khorang. Ministry of Home Affairs bai issue khlaijak notice no implement khlaiya haste hapang. Aboni bagwino salbrumno Tripura hasteo phaimani choya Bangladeshi tei Rohingya bororok. BSF bo phatar hani phainairokno kasunani bagwi nahairak kwrak saktharmung. Sangrongchala MLA hostel o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino koksilsamung tisakha MLA Ranjit Debbarma. Laithangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs ni bwkhaktwi hakotorni joto hasteni Chief Secretary no rohorjakmani kaisa notice. Notice o sajak Rohingya tei Bangladesh ni phainairokno naitugwi talsani bisingo kwrak saktharmung naharnani. Ministry of Home Affairs ni bwkhaktwi tikhlaijak o notice ni bagwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharkha MLA Ranjit Debbarma. Sangrongsalo MLA hostel o kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino koksilsamung tisakha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno kokthum pandao MLA Ranjit Debbarma koksilsamung tisakha Ministry of Home Affairs bai issue khlaijak notice no implement khlaiya Tripura haste. Aboni bagwino salbrumno Tripura hasteo phaimani choya Bangladeshi tei Rohingya bororok. BSF bo phatar hani phainairokno kasunani bagwi nahairak kwrak saktharmung hwnwi. Kok wngkha thanai 19 tarik May 2025 salmario Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi Bangladesh tei Myanmar ni lamchaya tei khe borok hapaimano twi kaisa notice jari khlaijakha. O notice o sajakha, the directive issued to the state government and union territories to identity and deport illegal migrant of Bangladesh and Myanmar within 30 days time frame hinwi. Hwnkhe tabuk kok wngkha, ang sana naimankhe kok wngkha je thanai 3 tarik August 2024 o ang Bharat borshoni mananiya Home Minister Amit Shah ji no ang kaisa chithi swikha, ebong 8 May 2025 salo bo ang bono kaisa chithi swikha, tai 12 May ang kaisa press release rikha, norok jotono nukha na. Abono rwksawi no je India government, Minister of Home Affairs, 19 tarigo kaisa notice jari khlaikha hinwi ang kha khlaio. Tai norok jotono saimano je o illegal migrant no twiwi 2017 ni 8 tarik August, Mister Dilip Kumar, Joint Secretary to the Government of India, bo kaisa Chief Secretary tei Government, Union Territory rok administration no bo chithi swikha, aro bo illegal migrant rokno romnani bagwi srai srai kok sajak tongkha. Hwnkhe omtwi khlaiwi no 27 March 2025 Immigration and Foreigner Bills 2025 pass wngkha. Aboni pore bo Tripura hasteo tabuk porjonto kuno oro yapri romjakya. Yapri romjakya mane wngkha bo chwng nukha Delhi government yapri romkha, kwbangma illegal migrant Bangladeshi tei Myanmar Rohingya rokno aro romjakha ebong borokno bongni hao phirogwi Bangladesh India ni border theke borokno phirogwi rohorjakha. Tini Gujarat government 6000 ni upor borok romkha, bongni bosti rok swbai rijakha, dorja 50 ta JCB thepawi, 3000 police thepawi aro romjakha, borokno obhijan khlaijakha, oto kichu khaijakya. Omtwi hai kheno nini Orissa khaijakha, Jharkhand o khaijakha, Assam o khlaijakha, othocho Tripura o tini bo siring siring oroni government tangwi khaijalaijakya, omono tabuk ani question ebong omo dati dati khlainani wngthun. Chwng saimano je Immigration and Foreigners Bill 2025, jodi kunu borok oboidho babe Tripura o tongkhai, obo 7 bosor bini jail wngo tei 10 lokho taka fine wngo. Aino swijak obo srai srai tongo. Tarpore bo oro tabuk bo yapri romjakya. Norok saimankha na tini no norok kwbangma media tei ang saimankha je Bilonia o police sat jona, Bilonia thana sat jona Bangladesh ni borok no romkha, aboni bisingo bwrwi khoroknwi tongo. Tai Madhupur thana o pach jona no romkha ebong miya Sidai thana o miya wngko prai sat jona borok no romjakha. Abo joto Bangladesh ni borok, bongni kuno kagoj potro kwrwi. Hwnkhe khe obono je Tripura rajyo o tangwi tini o illegal migrant rokno oro bosti swlamwi tongjago, ADC elaka o bo district ni, bo sub division ni, bo block ni under o, bo VC o Bangladesh ni Parbotto Chattogram ni borok rok phai tong phaikha. Omono srai srai khe ani chithi ebong press release o ang sakha. Tarpore bo government tini se porjonto yapri romya kho. Eka aboni bagwino chwng khwnani simi chwng kaisa uansukha Tiprasa rok sara Tripura ni jotto borok oro nini wansa tongnai, Tiprasa tongnai, Muslim tongnai, oro nini Manipuri tongnai, jotto somprodayni borokno twino chwng khwna kaisa Bogaphani simi kaisa chwng rally chengnai. Aro chini Bharat borshoni Pradhan Mantri tai Swarashtra Mantri no chwng kha kaham yapharnai ebong o je notification je jari khaimani mo Tripura dakti dakti khaiwi mono karjokori khainani wngthun, implement khainani bagwi chwng aro khwna chirok lainai ta. Phiyaba hakotorni notice manmani yagulo phatar hani phainairokno naitugwi kwrak saktharmung naharnani chengkha Gujarat, Delhi tei Odisha hapang. Haiphano Tripura hasteni border basuwi salbrumno Rohingya tei Bangladeshini bororok India hao phaiwi tongmani yagulo phano Ministry of Home Affairs bai issue khlaijak notice no thalik bwlai suk phano mulaja rwliya haste hapang. Aboni bagwi patimungno twiwi khayokmani logi logi Tripura hapangni samung humungno twiwi sejakmani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai saknainairokni saktharmung kwrwini bagwi khoroksa patient ni langma chomani kok silsamung. Thwinai patient ni mung Prosenjit Debnath, tongthai Sandri Bazar. Patimungno twiwi GB sakhamnokni saknainairokni saktharmung kwrwini bagwino Prosenjit Debnath ni langma chonani nangkha hwnwi kok silsamung tisakha thwinai nukhungni bororok. আমরা 9টা, 9:30-র দিকে। ওই একজন সাইকেলওয়ালা রাস্তা দিয়ে যাইতেছে, তানে এদিক থেকে এদিকে যাইতেছে, ওই ওখানে তানের বাঁচাইতে যাইয়া আমার ভাই অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল। অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে সেটা আপনার ফায়ার সার্ভিস জুরাবাড়িতে হসপিটালে এনে ভর্তি করেছিল। এখান থেকে রেফার দিয়েছিল শান্তিবাজার ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে, এখান থেকে জিবিতে এনে ভর্তি করেছি। ও রোববারে আপনার 18 তারিখে ছিল, আপনার বুধবার 7টা, 7:30টার সময় এই রুগীটা মারা গেছে, আমার ভাই। কিসের গাফিলতি, মানে ডাক্তাররার গাফিলতিতে না কি এর লাগি মারা গেছে? ওই আপনার রেড্ডি স্যারে অপারেশন করবো কথা দিয়ে স্যারে, তানে মঙ্গলবার আইয়া দেখে গেছিল, রাউন্ড দিয়ে গেছিল। তানে কইতেছে, ঠিক আছে, এটা তো খুবই খারাপ অবস্থা, এরে দেখা যাক কি করা যায়। তানে কথা দিয়ে স্যারে মঙ্গল না, সরি, বুধবারে, মঙ্গলবারে রাত্রে আইয়াও তানে দেখে গেছিল। হ্যাঁ, তানে অপারেশন করাইবো গেছিলাম। পরে দিয়ে তারা তানে বুধবারে অপারেশন করাইছে না, ফার্স্ট টাইমে করাইবো কইয়া সেটা করাইছে না, লাস্ট টাইমে করাইবো সেটা করাইছে না। আমার রুগীটা পরে দিয়ে মারা গেছে। আমি শুনছি কিতা, আবার আরেকজনের কাছে শুনছি কিতা, অপারেশন করাইলে তো হইতো না, আইসিইউতে তো বেড লাগবে, বেড তো নাই, বেড তো খালি, খালি নাই। সব ভর্তি। তো আমি কইতাছি, "ওমা, এইটা বেড ভর্তি খালি নাই, তো আমার রুগীটা কিভাবে অপারেশন করাবে না করবে, কোন জায়গাতে রাখবে, এটা স্যারে না জানে। বেডটা তো ব্যবস্থা স্যারে না করবো, আমরা কি জানি?" এই পরে দিয়া আপনার রুগীটা মারা গেছে আমার কাছে। কার গাফিলতির লেগে এরকম হয়েছে? ওই তো রেড্ডি স্যারে অপারেশন করাবে, স্যারে করাইছে না। রেড্ডি স্যারের গাফিলতির কারণে তো আমার রুগীটা মারা গেছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers pho chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usa Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur.